Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saññojjano dhammo saññojjano ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Saññojjane hetu sampayuttakānaṃ saññojjanānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññojjano dhammo na saññojjano ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Saññojjane hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññojjano dhammo saññojjanassa ca no saññojjanassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Saññojjane hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ saññojjanānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. No saññojjano dhammo no saññojjanassa dhammassa hetupaccayena paccayo. No saññojjano hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Saññojjano dhammo saññojjanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saññojjane ārabhā saññojjane uppajjanti. Saññojjane ārabhā no saññojjane khandhā uppajjanti. Saññojjane ārabhā saññojjane ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. No saññojjano dhammo no saññojjanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ tatvā sāraṃ. Uposathagamaṃ katvā taṃ paccavekkhatha. Pubbe saciṇṇāni pajānātha. Ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti. Phalaṃ vā nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ kutrābhussa vuṭṭhānassa maggassa phalassa vajjanīyārammaṇapaccayena paccayo. Ariyeno saññojjane pahīne kilese pavekkhampete kilese va pubbe paccattaṃ pavaḍḍhaṃ. No saññojjane khandhe nijjāto va domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbeya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cittapariyāyatane no saññojjane cittassa maggassa cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa va ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanassa va rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va no saññojjane khandhe dvividhañāṇassa cittapariyāyanassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpagāñāṇassa anāgatasaññāṇassa vajjanīyārammaṇapaccayena paccayo. No saññojjano dhammo saññojjanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ sāraṃ. Uposathagamaṃ va pubbe va jhāne paccattaṃ pavaḍḍhaṃ no saññojjane khandhe ajjhādetvā abhinandati. Taṃ ārabhya rāgo uppajjitvā va domanassaṃ uppajjati. No saññojjano dhammo saññojjanassa ca no saññojjanassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tiṇṇaṃ tatvā saraṃ vā uposathakamaṃ vā pubbe bhājane paccakaṃ vā vataṃ no saññojene khandhe ojjhatetvā abhinandetvā taṃ ārabbha saññojane ca saññojanasaṃyuttakā ca khandhā uppajjanti. Saññojano cānusaññojano ca dhammasaññojanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tvano saññojano dhammo saññojanassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatisaññojanaṃ kataṃ katvā vā. Tvano nusaññojano dhammo nusaññojanassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatassa cettādhipati ārammaṇādhipatā. Tiṇṇaṃ tatvā saraṃ vā. Tvano saññojano cānusaññojano ca dhammasaññojanassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā saññojane ca saṃyuttake ca khandhe kataṃ katvā vā. Tvano saññojano dhammo saññojanassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamasaññojane pacchimānaṃ pacchimānaṃ saññojanānaṃ anantarapaccayena paccayo. Tvano nusaññojano dhammo nusaññojanassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamanusaññojane khandhe pacchimānaṃ vā phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Nusaññojano dhammo saññojanassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamanusaññojane khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ saññojanānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjane saññojanānaṃ anantarapaccayena paccayo. Saññojano cānusaññojano ca dhammasaññojanassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Tvano saññojano dhammo saññojanassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo nava. Sacettapaccayena paccayo nava. Aññamaññapaccayena paccayo nava. Nissayapaccayena paccayo nava. Saññojano dhammo saññojanassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo vā pakatūpanissayo. Saññojane saññojanānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Nusaññojano dhammo nusaññojanassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo vā pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayaṭṭhānaṃ ṭhitā samāpattā uppādetha. Mānaṃ cāpetha diṭṭhiṃ gaṇhatha. Saraṃ vā paññaṃ rekaṃ vā paṭṭhānaṃ. Senāsanaṃ upanissayaṭṭhānaṃ ṭhitā saṅghaṃ viññātha. Saddhe vā senāsanaṃ saddheyya vā phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Nusaññojano dhammo saññojanassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo vā pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayamānaṃ cāpetha diṭṭhiṃ gaṇhatha. Saraṃ vā senāsanaṃ upanissayamānaṃ hanetvā vā saṅghaṃ viññātha. Saddhe vā senāsanaṃ rekassa vā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Nusaññojano dhammo saññojanassa ca nusaññojanassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo vā Pakatūpanissayo. သွင် ဥပနိဿယ မႄႈၼွင်ႉၸဝ်ႈ ပႄႇတေႃး တေႇထုၺ်ႇၵေႃႈၼႃႇတေႃႇ။ သွင် ပသၼေႇသၼင် ဥပနိဿယ ပႃႈၼွင်ႉႁၼ်တေႃႇ ပႃႈသွင်ၶွင်ပိၼ်ႇတႄႉတေႃႇ။ သထေ ပသၼေႇသၼင် သွင်ယဝ်ႉၸႄႈၼႄၼွင်ႉ သမ်ႇယုတ်ႉတၵႃႇၼွၼ်းၸႃႇၶွၼ်ႇထေႇၼွင်ႉ ဥပနိဿယ ပေႃးၸႄႈၼႄ ပေႃးၸႄႈယုင်ႈ။ သွင်ယဝ်ႉၸႄႈၼူၸႃႇၼူ သွင်ယဝ်ႉၸႄႈၼူၸႃႇထမ်ႇမ သွင်ယဝ်ႉၸႄႈၼေႃး သထမ်ႇမေႃး သ ဥပနိဿယ ပေႃးၸႄႈၼႄ ပေႃးၸႄႈယုင်ႈတေႃႇၼေႃႈ။ ၼူ သွင်ယဝ်ႉၸႄႈၼူထမ်ႇမေႃး ၼူ သွင်ယဝ်ႉၸႄႈၼေႃး သထမ်ႇမေႃး သ ပရိၸေႇတ ပေႃးၸႄႈၼႄ ပေႃးၸႄႈယုင်ႈ။ ဢရမ်ႇမၼပရိၸေႇတင် ဝတ်ႉထုပရိၸေႇတင် ဢရမ်ႇမၼပရိၸေႇတင် cakkhuṃ pavatthaṃ aniccatā paṭhamanasaṃ uppajjatā. Dibbe cakkhune rūpaṃ passatā, dibbe ye sattadetavye saddaṃ suṇatā. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va, vatthuparicchedaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va, vatthūno saññojanaṃ khandhānaṃ paricchedapaccayanapaccayo. No saññojano dhammo saññojanossa dhammassa paricchedapaccayanapaccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhuṃ pavatthaṃ assatito abhinandato taṃ labhare kho uppajjato paṭhamanasaṃ uppajjato. Vatthuparicchedaṃ vatthusayojanaṃ paricchedapaccayanapaccayo. No saññojano dhammo saññojanossa ca no saññojanossa ca dhammassa paricchedapaccayanapaccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhuṃ pavatthaṃ assatito abhinandato taṃ labhe saññojane ca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanto. Vatthuparicchedaṃ saññojanaṃ saṃyuttakānañca khandhānaṃ paricchedapaccayanapaccayo. Saññojano dhammo no saññojanossa dhammassa pacchacchedapaccayanapaccayo ekaṃ. No saññojano dhammo no saññojanossa dhammassa pacchacchedapaccayanapaccayo va. Saññojano ca no saññojano ca dhammo no saññojanossa dhammassa pacchacchedapaccayanapaccayo va. Saññojano dhammo saññojanossa dhammassa sevanapaccayanapaccayo nava. No saññojano dhammo no saññojanossa dhammassa kammapaccayanapaccayo vipākapaccayanapaccayo ekaṃ āhārapaccayanapaccayo tano. Indriyapaccayanapaccayo tano. Jhānapaccayanapaccayo tano. Maggapaccayanapaccayo nava. Saṃyuttapaccayanapaccayo nava. Saññojano dhammo no saññojanossa dhammassa vippayuttapaccayanapaccayo sacchedaṃ pacchacchedaṃ. No saññojano dhammo no saññojanossa dhammassa vippayuttapaccayanapaccayo sacchedaṃ paricchedaṃ pacchacchedaṃ. No saññojano dhammo saññojanossa dhammassa vippayuttapaccayanapaccayo paricchedaṃ vatthusaññojanaṃ vippayuttapaccayanapaccayo. No saññojano dhammo saññojanossa ca no saññojanossa ca dhammassa vippayuttapaccayanapaccayo paricchedaṃ vatthusaññojanaṃ saṃyuttakānañca khandhānaṃ vippayuttapaccayanapaccayo. Saññojjano ca anusaññojjano ca dhammānusaññojjano, sa dhammo savippayuttappo yena paccayo, sacetaṃ pacchācetaṃ. Saññojjano dhammo saññojjano ca dhammo ca adhippo yena paccayo ekaṃ. Saññojjano dhammo anusaññojjano ca dhammo ca adhippo yena paccayo, sacetaṃ pacchācetaṃ. Saññojjano dhammo saññojjano ca anusaññojjano ca dhammo ca adhippo yena paccayo. Anusaññojjano dhammo anusaññojjano ca dhammo ca adhippo yena paccayo, sacetaṃ paricetaṃ pacchācetaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Anusaññojjano dhammo saññojjano ca dhammo ca adhippo yena paccayo, sacetaṃ paricetaṃ. Sacetānusaññojjane khandhe sampayuttakānaṃ saññojjanānaṃ adhippo yena paccayo, paricetaṃ. Cakkhāṃ pavatthaṃ acchādetvā abhinanditvā taṃ ārabbha rāgo uppajjitvā paṭhamānasaṃ uppajjitvā vatthusaññojjanānaṃ adhippo yena paccayo. Anusaññojjano dhammo saññojjano ca anusaññojjano ca dhammo ca adhippo yena paccayo, sacetaṃ paricetaṃ. Sacetānusaññojjano va saññojjano ca anusaññojjano ca dhammasaññojjano ca dhammo ca adhippo yena paccayo, sacetaṃ paricetaṃ. Saññojjano ca anusaññojjano ca dhammānusaññojjano ca dhammo ca adhippo yena paccayo, sacetaṃ paricetaṃ pacchācetaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Saññojjano ca anusaññojjano ca dhammasaññojjano ca anusaññojjano ca dhammo ca adhippo yena paccayo, sacetaṃ paricetaṃ. Hetāya ye cattāro ārammaṇena vā adhipatena vā anantarena vā samanantarena vā sacetena vā aññamaññena vā nissayena vā upanissayena vā paricetitvāna pacchācetitvāna āsevanena vā kammetvāna vipāke ekaṃ āharetvāna indriyetvāna cenetvāna maggena vā sampayuttena vā vippayutte pañca atthiyena vā natthiyena vā vigatena vā avigatena vā anulomaṃ. Saññojjano dhammo saññojjano ca dhammo ca ārammaṇappo yena paccayo, sacetappo yena paccayo, upanissayappo yena paccayo. Saññojjano dhammo anusaññojjano ca dhammo ca ārammaṇappo yena paccayo, sacetappo yena paccayo, upanissayappo yena paccayo, pacchācetappo yena paccayo. Saññojjano dhammo saññojjano ca anusaññojjano ca dhammo ca ārammaṇappo yena paccayo, sacetappo yena paccayo, upanissayappo yena paccayo. Anusaññojjano dhammo anusaññojjano ca dhammo ca ārammaṇappo yena paccayo, sacetappo yena paccayo, upanissayappo yena paccayo, paricetappo yena paccayo, pacchācetappo yena paccayo, kammappo yena paccayo, āhārappo yena paccayo, indriyappo yena paccayo. Anusaññojjano dhammo saññojjano ca dhammo ca ārammaṇappo yena paccayo, sacetappo yena paccayo, upanissayappo yena paccayo, paricetappo yena paccayo. No saññojino dhammo saññojino saññā, no saññojino saññadhammo, sārammaṇapaccayīnapaccayo, sañcetapaccayīnapaccayo, upanissayapaccayīnapaccayo, paricchedapaccayīnapaccayo. Saññojino ca anusaññojino ca dhammā, saññojino ca dhammo sārammaṇapaccayīnapaccayo, sañcetapaccayīnapaccayo, upanissayapaccayīnapaccayo. Saññojino ca anusaññojino ca dhammā, anusaññojino ca dhammo sārammaṇapaccayīnapaccayo, sañcetapaccayīnapaccayo, upanissayapaccayīnapaccayo, pacchācetapaccayīnapaccayo. Saññojino ca anusaññojino ca dhammā, saññojino ca anusaññojino ca dhammo sārammaṇapaccayīnapaccayo, sañcetapaccayīnapaccayo, upanissayapaccayīnapaccayo. Na hetavena vā nārammaṇena vā no vigatena vā. Hetupaccayena ārammaṇe cattāro, pana samanantare cattāro. Na aññamaññetvena upanissaye cattāro, pana magge cattāro. Na sampayuttetvena vippayutte cattāro, no natthiye cattāro, no vigate cattāro. Na hetupaccayārammaṇena vā adhipateyena vā vigatena vā saññojanadukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Saññojanīyaṃ dhammampaṭicca saññojaniyo dhammo paccato hetupaccaye. Saññojanīyaṃ ekaṃ khandhampaṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā paṭisandhikkhaṇe vā khandhe paṭicca vatthu vatthumpaṭicca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ vā saññojaniyadukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Saññojanasampayuttaṃ dhammampaṭicca saññojanasampayutto dhammo paccato hetupaccaye. Saññojanasampayuttaṃ ekaṃ khandhampaṭicca tayo khandhe vā dve khandhe vā. Saññojanasampayuttaṃ dhammampaṭicca saññojanavippayutto dhammo paccato hetupaccaye. Saññojanasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Saññojanasampayuttaṃ dhammampaṭicca saññojanasampayutto ca saññojanavippayutto ca dhammā paccayanto hetupaccaye. Saññojanasampayuttaṃ ekaṃ khandhampaṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā. Saññojanavippayuttaṃ dhammampaṭicca saññojanavippayutto dhammo paccato hetupaccaye. Saññojanavippayuttaṃ ekaṃ khandhampaṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā. Uddhaccasahagataṃ mohampaṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe vā ekaṃ mahābhūtaṃ vā. Saññojanavippayuttaṃ dhammampaṭicca saññojanasampayutto dhammo paccato hetupaccaye. Uddhaccasahagataṃ mohampaṭicca sampayuttakā khandhe. Saññojanavippayuttaṃ dhammampaṭicca saññojanasampayutto ca saññojanavippayutto ca dhammā paccayanto hetupaccaye. Uddhaccasahagataṃ mohampaṭicca sampayuttakā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ paṭicca saññojanasampayutto dhammo paccato hetupaccaye. Uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe vā dve khandhe vā. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ paṭicca saññojanavippayutto dhammo paccato hetupaccaye. Saññācanasaṃyutte khandhe ca mahābhūte ca paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uddhaccasakate khandhe ca mohañca paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Saññācanasaṃyuttañca saññācanavippayuttañca dhammaṃ paṭicca saññācanasaṃyuttā ca saññācanavippayuttā ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Uddhaccasakataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikkhandhe va. Saññācanasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca saññācanasaṃyutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Saññācanasaṃyuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭhavikkhandhe va. Saññācanasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca saññācanavippayutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Uddhaccasakate khandhe paṭicca uddhaccasakato moho. Saññācanasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca saññācanasaṃyuttā ca saññācanavippayuttā ca dhammā uppajjanto ārammaṇapaccaye. Uddhaccasakataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe moho ca paṭhavikkhandhe va. Saññācanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saññācanavippayutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Saññācanavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe paṭhavikkhandhe va paṭisandhikkhaṇe va vatthamati ca khandhe. Saññācanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saññācanasaṃyutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Uddhaccasakataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttake khandhe. Saññācanasaṃyuttañca saññācanavippayuttañca dhammaṃ paṭicca saññācanasaṃyutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Uddhaccasakataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe paṭhavikkhandhe va. Saññācanasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca saññācanasaṃyutto dhammo uppajjato adhipatipaccaye taṇhā. Saññācanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saññācanavippayutto dhammo uppajjato adhipatipaccaye ekaṃ. Saññācanasaṃyuttañca saññācanavippayuttañca dhammaṃ paṭicca saññācanavippayutto dhammo uppajjato adhipatipaccaye. Saññācanasaṃyuttake khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hetau yena va ārammaṇe ca adhipatā ye pañca anantare ca samanantare ca sacittena vā aññamaññe ca nissayena vā upanissaye ca paricite ca āsevane ca kammena vā vipāke ekaṃ āhārena vā indriyena vā chinnena vā maggena vā sampayutte ca vippayuttena vā atthiyena vā natthiye ca vigate ca vigatena vā anulomaṃ. Saññācanasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca saññācanasaṃyutto dhammo uppajjato na hetupaccaye. Vicikicchāsakate khandhe paṭicca vicikicchāsakato moho. Saññācanasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca saññācanavippayutto dhammo uppajjato na hetupaccaye. Uddhaccasakate khandhe paṭicca uddhaccasakato moho. Saññācanavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saññācanavippayutto dhammo uppajjato na hetupaccaye. Ahetukaṃ saññācanavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ va. Na hetau ye taṇhā nārammaṇe taṇhā, nādhipatā yena vā nānantare taṇhā, na samanantare taṇhā, na aññamaññe taṇhā, na upanissaye taṇhā, na paricite sattā, na paccacittena vā nāsevanena vā, na kamme cattāro, na vipākena vā, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na chinne ekaṃ, na magge ekaṃ, Na sampayutte dvāno na vippayutte ca, no noddiye dvāno no vikate dvāno poccanīyaṃ. Hetupaccayena ārammaṇe dvāno nādhipato yena vā pā, na upanissaye dvāno na paricchede ca na pocchejjete na vā, na sevanena vā na kamme cottaro, na vipākena vā na sampayutte dvāno na vippayutte cottaro, no noddiye dvāno no vikate dvāno. Na hetupaccaye ārammaṇe dvāno pā, vipāke ekaṃ hare dvāno pā, magge dve pā, vikate dvāno. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ poccheyye, saṃyojanasampayutto dhammo poccheto hetupaccaye dvāno. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ poccheyye, saṃyojanavippayutto dhammo poccheto hetupaccaye ekaṃ mahābhūtaṃ pā. Vatthuṃ poccheyye saṃyojanavippayuttakhandhe, vatthuṃ poccheyye uddhaccasakatamoho. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ poccheyye, saṃyojanasampayutto dhammo poccheto hetupaccaye vatthuṃ poccheyye saṃyojanasampayuttakakhandhe, uddhaccasakataṃ mohaṃ poccheyye sampayuttakakhandhe. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ poccheyye, saṃyojanasampayutto ca saṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanto hetupaccaye vatthuṃ poccheyye saṃyojanasampayuttakakhandhe, mahābhūte poccheyye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uddhaccasakataṃ mohaṃ poccheyye sampayuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Saṃyojanasampayuttañca saṃyojanavippayuttañca dhammaṃ poccheyye, saṃyojanasampayutto dhammo poccheto hetupaccaye saṃyojanasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca poccheyye, tayo khandhe pā dve khandhe pā, uddhaccasakataṃ ekaṃ khandhañca mohañca poccheyye, tayo khandhe pā dve khandhe pā. Saṃyojanasampayuttañca saṃyojanavippayuttañca dhammaṃ poccheyye, saṃyojanavippayutto dhammo poccheto hetupaccaye saṃyojanasampayutte khandhe ca mahābhūte ca poccheyye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uddhaccasakate khandhe ca mohañca poccheyye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Saṃyojanasampayuttañca saṃyojanavippayuttañca dhammaṃ poccheyye, saṃyojanasampayutto ca saṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanto hetupaccaye saṃyojanasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca poccheyye, tayo khandhe pā dve khandhe pā, saṃyojanasampayutte khandhe ca mahābhūte ca poccheyye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uddhaccasakataṃ ekaṃ khandhañca mohañca poccheyye, tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhe pā. Saṃyojanasampayuttaṃ dhammaṃ poccheyye, saṃyojanasampayutto dhammo poccheto ārammaṇapaccaye dvāno. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ poccheyye, saṃyojanavippayutto dhammo uppajjeto ārammaṇapaccaye vatthuṃ poccheyye saṃyojanavippayuttakhandhe. Cakkhāyatanaṃ poccheyye, cakkhuviññāṇaṃ pā. Kāyāyatanaṃ poccheyye, kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ poccheyye saṃyojanavippayuttakhandhe, vatthuṃ poccheyye uddhaccasakatamoho. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ poccheyye, saṃyojanasampayutto dhammo poccheto ārammaṇapaccaye vatthuṃ poccheyye saṃyojanasampayuttakakhandhe, uddhaccasakataṃ mohaṃ poccheyye sampayuttakakhandhe. Saṃyojanavippayuttaṃ dhammaṃ poccheyye, saṃyojanasampayutto ca saṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanto ārammaṇapaccaye vatthuṃ poccheyye uddhaccasakatakhandhe ca mohe ca. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ bhojaye. Saññojanasampayutto dhammo bhojetvā ārammaṇabhojaye. Saññojanasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca bhojaye, tayo khandheppa dve khandheppa uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca bhojaye, tayo khandheppa dve khandheppa. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ bhojaye. Saññojanavippayutto dhammo bhojetvā ārammaṇabhojaye. Uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca bhojaye, uddhaccasahagato moho. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ bhojaye. Saññojanasampayutto ca saññojanavippayutto ca dhammo uppajjanto ārammaṇabhojaye. Uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca bhojaye, tayo khandhe moho ceppa dve khandheppa. Saññojanasampayuttaṃ dhammaṃ bhojaye. Saññojanasampayutto dhammo bhojetvā adhipatā bhojayeppa, vigatā bhojayeppa, hetuyena vā ārammaṇena vā adhipatena vā vipāke ekaṃ āhārena vā bhāvigatena vā anulomaṃ. Saññojanasampayuttaṃ dhammaṃ bhojaye. Saññojanasampayutto dhammo bhojetvā anahetu bhojaye. Vicikicchāsahagate khandhe bhojaye, vicikicchāsahagato moho. Saññojanasampayuttaṃ dhammaṃ bhojaye. Saññojanavippayutto dhammo bhojetvā anahetu bhojaye. Uddhaccasahagate khandhe bhojaye, uddhaccasahagato moho. Saññojanavippayuttaṃ dhammaṃ bhojaye. Saññojanavippayutto dhammo bhojetvā anahetu bhojaye. Ahetukaṃ saññojanavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ pā. Cakkhāyatanaṃ bhojaye, cakkhuviññāṇaṃ pā. Kāyāyatanaṃ bhojaye, kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ bhojaye, hetukasaññojanavippayutte khandhe ca uddhaccasahagato moho ca. Saññojanavippayuttaṃ dhammaṃ bhojaye. Saññojanasampayutto dhammo bhojetvā anahetu bhojaye. Vatthuṃ bhojaye, vicikicchāsahagato moho. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ bhojaye. Saññojanasampayutto dhammo bhojetvā anahetu bhojaye. Vicikicchāsahagate khandhe ca vatthuñca bhojaye, vicikicchāsahagato moho. Saññojanasampayuttañca saññojanavippayuttañca dhammaṃ bhojaye. Saññojanavippayutto dhammo bhojetvā anahetu bhojaye. Uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca bhojaye, uddhaccasahagato moho. Na hetuyena na ārammaṇena na adhipatena vā na anantarena na samanantarena na aññamaññena na upanissayena na paricchedesatta na bojjhañcatena vā na sevanena vā na kamme cattāro na vipākena vā. Na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte dvā na vippayutte ca no natthiyā dvā no vigate dvā. Hetubhojaye nārammaṇe dvā nādhipatena vā. Na hetubhojaye ārammaṇe ca vipāke ekaṃ āhāre cāpa magge cāpa vigate ca. Nissayavero pā bhojayaverassa tisso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. ၽြႃးၵဝ်ႇသေႃးဝု ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်းရဢဝ်။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၽြႃးၵဝ်ႇသေႃးဝု ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်းရဢဝ်။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၽြႃးၵဝ်ႇသေႃးဝု ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်းရဢဝ်။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထုရဢဝ်။